Ada apa, Ma? Mama mau tidur di sini. Iya. Nanti Papa nyusul. Kalau papamu sampai nyusul, bah, bisa kumakan dia. Toko mamanya Bonar pasti ada juga di pesta itu. Kalau kami pulang, pasti dia tanya soal Bonar. Lebih baik mamanya Mener tak usah pulang. Dia itu terlalu polos. Nanti begitu ditanya sama mama Bonar, bah, dia cerita macam-macam. Bah, begitu tahu keadaan Bonar, nangis dia. Aduh, pusing aku. Wah. Bang Bonar, mau kemana Bang? Mau beli sarapan. Bang, kenalin, ini Babi Rahmat. Alamak, horas Bang. Maksud aku, apa kabar Bang? Oh, alhamdulillah. Beh, ini yang namanya Bang Bonar, Beh, yang tinggal di kontrakannya Mas Slamet. Oh, ini orangnya. Dari mana rupanya? Dari kebun, Bang. Dari kebun. Sebentar, Bang. Mat, kok nggak bilang kan sama si Mener kalau aku tinggal di sini? Kagak, Bang. Lagian hari ini Mener nggak kuliah kok. Nggak kuliah? Iya. Alamak, biasanya Mener paling rajin kuliah. Apa mungkin tulang ngelarang dia keluar rumah? Sudahlah, pokoknya aku jangan sampai bilang sama Mener kalau aku tinggal di sini ya. Iya, Bang. Maaf, Amang. Mungkin Amang sama Rahmat capek kali kan pulang dari kebun. Kalau mau jalan, silakan aja, Amang. Mampir-mampir ke rumah, Bang. Boleh, Amang? Boleh, boleh. Ya, kalau begitu boleh lah. Kapan-kapan aku mampir. Aku pergi dulu, Mat. Iya, Bang. Mari, Amang. Mari, mari. Hati-hati ya. Iya. Mampir banget, sopan banget. Iya, Beh. Manggil ke Babe apa tadi? Dipanggil Amang, Beh. Itu panggilan sopan. Amang itu artinya bapak. Oh, bapak. Bahasa apa tuh? Bahasa Batak, Beh. Temen Rahmat kan di kampus banyakan orang Batak. Ngerti lu bahasa Batak. Hebat anak Iya, Babe. Beh. Panas, yuk. Ayo, Beh. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan, Beh. Iya. Kamu jadi bikin teri sambal, ya? Yem, sayur ini udah kamu angetin. Karto sama Yosep sudah makan belum, Yem? Yem, kamu tuh mbok sekali-sekali ngomong. Jangan bisanya cuma ngangguk, geleng. Ngomong apa? Yem, sudah matang lauknya. Ambilkan aku makan. Nasinya sedikit saja ya. Loh, kamu nggak makan sama-sama? Wah, malas aku bertemu si Limbong. Nggak boleh gitu. Mei, Mama sama Papa mau ke Medan. Sorta, anak Amang Borongu si Huta Barat mau menikah. Sorta, Ma. Kapan? Pesta adatnya sih Jumat. Kalau nggak besok ya lusa. Yes, asik. Huh. Kenapa, Mei? Mei merdeka, Ma. Mei bebas bertemu Rahmat. Mwah. Ada apa? Iya, Be. Tahan, tahan. Sip. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Duh, pisangnya gede-gede amat deh. Orang pakai pupuk. Mat, turunin pisangnya ya. Iya, Beresin ya. Iya, Sama itu segala tuh ya. Iya. Ngapain lu ngeringin rambut di luar? Kan bau, Be. Sia keramasnya pakai lidah buaya. Nih, cium aja nih. Tuh. Bau. Lagian keramas pakai lidah buaya. Buaya aja gak pernah sikat gigi, makanya rambut tuh bau. Di, Babe lucu juga bercandanya. Lagian lu alasannya enggak-enggak. Pakai rambut yang bau lah. Emang bener. Orangnya kagak ada sih ya. Tadi dia pergi ke depan sono noh. Abang ngomong apaan sih? Lu ngeliatin abang yang tinggal di situ kan, Syah? Percuma, Syah. Orangnya kagak ada. Tadi dia pergi ke warung depan. Siapa yang ngeliatin? Oh, ngaco abang. Sembarangan aja kalau ngomong. Yang Batak entu ya? Deh, Babe lagi ikut nambahin. Lu pulang, Bang. Iya. Ada apa sih ribut-ribut? Hah? Ini, Nyak. Sia-sia. Udah mulai larak lirik cowok tuh, Nyak. Mulai genit dia, Nyak. Iya apaan bohongnya jadi denger. Bener, Nyak. Bener, Nyak. Tukang Bener, Nyak. gosip, dasar bohong jangan didengar. Udah, jangan ribut. Bikinin air buat babe lu. Tuh, sekalian pisang diangkat sono. Ya, nya masa sih suruh bawa pisang sih? Aduh, kalau disuruh orang tua ngelawan aja ini kasih. Bawa, bawa sono. Ya, oh. Bawa. Bapak Botak. Bapak Botak. Bapak Botak. Ngantuk ya? Macam mana kalau aku saja yang pulang menghadiri perkawinan si Sorta itu? Memangnya kenapa, Bang? Kan pestanya cuma satu hari. Jadi kau di sini ngawasi si Menar, ya? Kenapa sih si Menar tuh harus diawasin terus? Bah, kau masih bertanya itu pula. Supaya dia jangan berhubungan sama anak Betawi itu. Namanya juga anak muda. Bagiku itu masalah prinsip, tahu. Bilang saja kalau abang tuh nggak mau ngajak saya. Kalau abang mau pergi sendiri ya sudah terserah. Tapi kau jangan marah begitu dong. Selama ini kan kau sudah baik. Dan kau sudah pandai adat Batak. Ya sudahlah. Terserah abang. Kau mau kemana? Saya mau tidur sama Menar. Baru ku bilang tahu adat. Sekarang sudah tak tahu adat. Mengadakan aksi mogok pula. Aku tidur sama siapa dong? Ah? Loh, ada apa, Ma? Mama mau tidur di sini? Iya. Nanti Papa nyusul? Kalau papamu sampai nyusul, bah, bisa ku makan dia. Dari sore gua kagak ngeliat si Okim. Kemana dia ya? Paling-paling dia di luar rumah, ngintip-ngintip. Udah nih. Kalau gitu dia belum makan dong. Ntar, kalau orang udah pada tidur, dia masuk, dia cari makanan. Tikus. Dia pada ngobrol. Makan bareng apa? Bukannya tidur. Takut sama Mana perut gua lapar. Kapan tidurnya kalau begitu? Banjur. Emang gua jahat banget dah. Sedikit-sedikit nggak ngasih makan, sedikit-sedikit nggak ngasih makan. Gua kan gini-gini juga adeknya. Hati ayah tuh udah pegel ngeliat kelakuan si Okim nggak pernah berubah. Sia angkatin tuh. Iya. Oh, lemak sampai bunyi begitu. Udah selesai kau makan? Hmm? Ah, ada berisik. Alamak, kenapa rupanya kau ini? Inyo mau tidur. Lemah, masih sore sudah tidur. Sampean dari tadi alamak-alamak terus sih. Sampean juga cepet tidur ya. Nanti Kong Diman keburu kesini. Jadi itu masalahnya, Met. Met, sampai kapan kau akan melarikan diri, Met? Kalau ku bilang mendingan kau datang saja itu sama si Amang Kong, bilang sama dia kalau kau belum punya uang. Tapi kau pastikan yakinkan dia kalau kau pasti bayar kalau kau ada uang. Aku juga nggak bakal tinggal diam lah, Met. Kalau nanti aku dapat pekerjaan lebih dulu, biar aku yang bayar sewa kontrak ini. Paling berapa kan? Kalau dilihat dari rumahnya ya nggak mahal kan, Met? Berapa sih, Met? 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 Tadi si Rahmat nyaranin Babe beli motor. Cuman tabungan Babe cukup buat kuliah Rahmat sama Asia sampai S2. Hah? S2, Be? Wis, berarti tabungan Babe di atas 100 JT dong. Wah, itu sih bisa beli mobil, Be. Ya kagak, Bang? Iya, Be. Mendingan beli mobil aja. Pakai beli mobil. Ngapain beli mobil? Babe kagak perlu mobil tuh. Iya, duitnya buat lu kuliah, biar berhasil. Bener tuh nya lu. Ya, Bang Rahmat sih 2 tahun, 3 tahun lagi juga kelar, Be. Kalau Sia sih nggak mau kuliah, Be. Kagak bisa, kagak bisa. Lu Sia harus jadi sarjana bila mana perlu S2 supaya lu bisa cari kerja. Buat lu. Jangan kayaknya lu. Alah, kayak abang sarjana aja. Sendiri tukang kebon. Iya, Sia, kuliah lu biar berhasil. Jangan tergantung laki, ya? Ya, Babe. Kuliah sih kuliah. Tapi Sia mah D3 aja lah. 3 tahun juga cukup buat modal kerja. Udah. Jadi lu setuju kalau Babe beli motor? Setuju, Be. Iya, Be. Setuju banget. Jadi kan Babe nggak mikul-mikul lagi. Kalau Babe nggak mau pakai tuh motor, biar Rahmat yang pakai ke kampus. Sekalian buat nganter kamu ya, Sia. Sip, Bang. Lumayan ya, Be. Bisa irit ongkos. Heran gua mah. Gimana tuh? Apa yang diobrolin sih? Dari tadi ngobrol terus. Iya, Nya. Ini bisa-bisa gua kagak makan kalau begini nih. Babe besok ngambil duit. Temenin Babe ya, Mat ya. Iya, Be. Asik punya motor. Suara kucing lagi tuh. Ya lihat ya, Nya ya. Apaan sih tuh kucing? Cing, ngapain di sini? Orang-orang suruh tidur deh. Gue lapar nih, pengen begini. Asik. Makan juga gue kalau begini.